closer. So isakufutshane mfondini kuyabanda. Ukuyibona laa nto ubana umntu ufike andiyazi noba ke zinjani ke ezaa zinto. Laa nto ufike umntu ekutsalela ingubo uqonda ubana heyi uyanditsalela mani ingubo mntwana sekhaya. Well, masingene ke ngoku on our doctor's note. Namhlanje ke sijonga i-IOD. Xa kusenzeka mhlawumbi ufumanisa into yobana ke ulimala emsebenzini, wonzakale emsebenzini, kufuneka wenze ntoni? How should a wound be treated and when should you seek medical attention? Zii-questions esizibuzayo ke namhlanje. Ingqali yethu ikhona ke on phaa kuZoom, uzasincedisa ke uphendula le mibuzo. Thelela impilo yakho ngokwezempilo zigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. Rhoqo ngo-9:35 with the Black Rose of the station. 24 imizuzu phambi kobana kubethe intsimbi ka-10 o'clock. Le njengoba besenditshilo uba yimibuzo ke esisoloko sizibuza yona, ingakumbi xa kusenzeka ingozi emsebenzini. Ukunyanga inxeba ngendlela efanelekileyo kunokunceda ukuthintela usulelo, ukukhawulezisa ukuphola nokuthintela iingxaki ezinokuthi zivele kamva. Namhlanje ke on our doctor's note sabe sincokola ke nengcali yethu zonyango lwamanxeba, wound specialist uChuma Adam from Wound Maestro. Uza kusinceda ke yena ke siqonde indlela efanelekileyo yokunyamekela amanxeba emva kwe-injury on duty, laa nto ke sithi yi-IOD ngamafuphi. Amalungelo omsebenzi owonzakeleyo kwanokuba kufuneka uye nini kwiziko lezempilo. Ukhona yena simbambe ngozi umhlekazi, kusoloko kuluvuyo wethu ukuba nawe enkqubeni, masikubulise sikwamkele. Manibulele lithuba Chuma, ngibulele ke nabaphulaphuli bevukani FM usibuleke indlebe. In simple terms, what is IOD? It's injury on duty. It's self-explaining. Umuntu onzakele esemsebenzini. So emsebenzini wakho, if uya notice for every time upeya kukho laa nto kuthiwa yi-pay slip. Phaa kwi-pay slip kukho laa nto kuthiwa UIF. Imali yakho UIF. The reason why ubhatala UIF, imali yakho, it's taken there and it goes to the Department of Labor. So that should wonzakale, okanye should retrenchwe, okanye whatever that happens to you, uphulukane nomsebenzi. Kukho imali okufuneka uyifumene ebikade itsalwa kwisalary yakho okanye kumvuzo wakho emsebenzini. So now, kwicase yoba ke ngoku hayi angixothwanga, but ke ngoku ndonzakele ndisemsebenzini, ikhona laa nto ke ngoku kuthiwa yi-injury on duty. Siyithatha ke ngoku laa nto sizise kuthi thina bantu basesibhedlele. If utyibilikile, masithi utyibilike kusisi uyaklina, watyibilika wophuka iqatha, yho ndophukile ngoku, awuzothatha medical aid yakho even though unayo. Even if awunayo, awukwazi uthatha imali yakho uthi mna ndiyozitreyida ube wonzakele emsebenzini. So umphathi okanye umqeshi okanye umaneyiji okanye usupervisor wakho funeka afilishe iform ekuthiwa i-first medical report. Laa form iyachaza uba uChuma ebesemsebenzini, ebegqitha esiya ekhitshini, watyibilika, salibona ke inyawo lakhe lijonge egosho. And then we called an ambulance to try and figure out uba inobutheni. So during that process ke ngoku kwiform efilishwayo echazayo uba utyibilikile, salibona inyawo lase-right lingathi li-deformed, wahamba waya esibhedlele. Now kwicase ye-IOD, it doesn't matter uya kwesiphi isibhedlele. Ngoku ungenayo i-medical aid uyakwazi ukuya kwi-private hospital. Akunyanzelekanga kuba wonzakele ungena medical aid uthi hayi andizokwazi ukuya kwi-private hospital. The moment usonzakala emsebenzini uba ngumntu one-medical aid ngokungenayo. Now kwicase efana nalena ke uyakwazi ukuya kunyango lokuqala olukufuphi kuwe. Na aba bantu umsebenzi wabo ukunyanga, if abakwazi baza kuthumelela kule ndawo uzawukwazi ufumana kulo uncedo, but wena awukhuphi nesenti. Now uzawutritwa ke, uthi wogqiba utritwa if unesilonda, it's whereby ke ngoku we come into place. Thina ke klinikhi yethu we work hand in hand no Department of Labor, uCOIDA.
Ukhoida ke uyasibhatala for every wounds that we do with i-patient ezonzakele emsebenzini. So Okay. xa kufuneke ngosiboniwe isilonda uyeza. Masiqale kule ndawo ke masithi uchile mhlambi usebenza Yeah. KFC, hey oil yandi yabhaki chicken, hey yandi phalazela. Now uchile ke ngonesi silonda, ne? Wena akukho suppose uthatha imali yakho uthi ndikhwela uUber okanye ndithatha imoto yam ndiya e-wound care clinic. Akukho suppose ucelela mphathi pha ndine-appointment at 10:30. Umphathi wakho uzazokuthatha okanye nizakwenza i-arrangement. Mphathi uzandifumana phi, but wena xa usiza kum awuzi uthi kum ndisebenzise imali yam. And if ever ke yenzeka kanjalo, they need to reimburse you imali yakho because wonzakele usemsebenzini. So icase efana naleyo ke kufuneke uze kuthi thina ke sineform esiyifilishayo ngawo ekuthiwa i-progress report. Every time sikubona, we would write down ba nasi silonda siqale usibona ngo-day 1 sinje, nazi margins, nansi size. Esi silonda by the look of things mhlambe singaphila emveni ke-4 weeks, mhlambe singaphila emveni ke-8 weeks, mhlambe singaphila emveni ke-2 months esi silonda. Every time usiza we update umphathi wakho kwiform emane sikunika yona ba hayi man la 4 weeks besiyithetha hayi izawubuya ibe short okanye man masi-extende because le 4 weeks besithetha ngayo izawuba ncinci gqithi khawuphinde u-extend. And during that time uyayifumana i-income yakho, akuthi u-abskondile emsebenzini. So with everything that happens, wena as umqeshwa, you need to feel safe all the time. Ndifuna ke sibuyele umva kancinci Chuma ne. Ndisevenkileni and I'm a customer. Ndiyothenga kule venkile and njengoba ndiyothenga apha evenkileni suke ndityibilike kuthi kanti bekuklinwa apha suke ndityibilike lijonge egoso unyawo lam ndophuke mhlawumbi okanye kwenzeke whatever yaloo nto leyo ezawudinga into yobana mandidibane nogqirha okanye mandidibane ne-wound specialist okanye mandize kuni. Yeah, understand. Does that also apply to umntu who is an outsider now? Because why I'm asking this question, ubuthe la mali ye-IOD yimali ye-UIF. I didn't even know that. Yimali ye-UIF yam. So if ndibe ne-injury on duty, so now therefore ndizawukwazi ukleyima kuyo. What happens ke ngoku niyakwazi ungenelela nina as i-wound clinic xa konzakele i-customer umzekelo, masithi umphulaphuli i-customer uyothenga evenkileni, and then if you have any information about that, can you elaborate more? With i-case enjalo ke umntu lo webusiness suppose unalanto kuthiwa i-insurance for everything eyenzekayo ebhizinesini yakhe. So ayo injury on duty ke ngoku leyo, so ayizofola under icategory yoba wonzakale usemsebenzini. So uyi-customer, masithi wophule whatever item, akho suppose uyayibhatala ngokomthetho because suppose kukwi-insurance pha that caters for into ezifana nezo yoba hayi mani kophuka iglass, hayi kophuka ikopi, hayi ayizobhatalwa nguwe. So kwicase efana naleyo awukwazi ufola under u-injury on duty. All right, masibuyele back to isilonda. Zeziphi mhlawumbi nanku ke uChuma wonzakele emsebenzini and then kuthiwe okay sizamzisa uChuma eclinic, kodwa ke kukho laa nto kuthiwa zii-first aiders emsebenzini Chuma. Surely ziba khona ii-mistakes uChuma ulimele emsebenzini and then sizakwenza i-first aid kuqala, then simonitharise isilonda. Because we cannot run away with the mere fact that ii-companies Chuma zifuna ubhatala, because bazabe beavoida laa nto yobana mababe bekukhupha bekubhatala ungaphangelanga. So masiqale senze i-first aid apha kuqala, then ke ngoku if iya-escalator singakugqithisela to ugqirha. Zeziphi mhlawumbi ii-common mistakes abantu abafika nazo xa bonzakele emisebenzini befika kuni onokusinika iingcebiso zobana if wonzakele emsebenzini sukuyenza into ethile, nantsi into ekufuneka uyenzile so that uzawuthi xa kufika kuthi
umonakalo ube ungekho mninzi kunokuba besinokubona. I-first aiders umsebenzi wabo ku-assista ngoku njeba usonzakala masithi uwelwe i-oil ne umsebenzi wabo mhlambi uthatha inyawo lakho silifake emanzini abandayo and then we put a bandage. Umsebenzi wabo uphelele pha. Sufuna ujonga further lo muntu wonzakala emsebenzini, you do not know what goes on behind laa nto yenzeke kulaa mntu. So after uyenzile wena umsebenzi wakho as a first aider, khawuleza manager, supervisor, ubhale i-report, i-first medical report. Uthathe lo mntu umse whichever the nearest casualty okanye trauma unit okanye sibhedlele okanye wherever you are close abonwe khona. From there ke ngoku it's whereby as umqashi uzawuthi no ndi-safe, but if awuzenzanga zonke ezo nto then you're not safe as umqashi. You're gonna be liable for everything that is coming. Should laa mntu athi ndiphulukana nesandla, you are liable. Should laa mntu athi iminwe yam igoso i-deformed, you are liable because khange uyithathe i-steps that needs to be taken. Omnye umuntu uzawukonzakala emsebenzini Chuma ne kubuza into yobana uright, athi hayi ndirayithi, you understand, and then into imongamele xa eseke phumile mhlawumbi emsebenzini decide umuntu ukuba hayi man ndizakwazi mhlawumbi wonzakele apha eqatheni, masenze umzekelo, and then lidumbe iqatha. Thina ke once udumbe endaweni into esiyenzayo sithi sayithoba, yeah, understand, ngamanzi ashushu. Kudala ke siyithetha lento whenever we are having a conversation about izilonda nokukhathalela izilonda okanye ukonzakala emakhaya. Zeziphi na izinto ekufuneka sizenzile, kodwa ke ndiyafuna sisoloko sithi gqolo ukumkhumbuza umphulaphuli the importance of ukubana sikhaleze siye kwi-medical experts zikwazi ukusincedisa. Ndibona njani Chuma ukuba ngoku lo monzakalo awusadingi into yobana ndiwukhathalele apha ekhayeni, but udinga i-specialist, ngoba thina singoThomas sikholwa ngokubona amanxeba esandleni, more especially abantu abangamadoda. Chuma, we cannot run away from that. Asifuni udibana nogqirha. Sometimes ke Chuma ufumanisa into yobana awunayo imali yokuya kwagqirha, so uqonda yobana hayi mani mandizicenge ndimane ndisonga apha, but kusube kutheni xa kufuneka into yobana mandiye kwagqirha? Kuphela pho uba ndonge isilondo okanye ukudumba okanye ukonzakala kwam ekhaya? First of all, akho suppose uyazonga. Ewe, iyenzeka into yoba ucimba right, but ukufika endlini uqonda uba no man igazi beliseshushu ngela xesha. Iyavakala ngoku le nto ne. First thing you need to do, iya kwi-nearest clinic or hospital. Ufike uchaze, then kwenzeke le nto. Bona pha umsebenzi wabo uripotela umanager wakho ba hey kukho lo mntu wakho apho wonzakele ngeli xesha apha kule ndawo. Umsebenzi kamanager wakho is to write an incident report. Ubani utyibilikile wawa wakhuzuka idolo, but continue to work kuba becinga ba mani le nto into ezawuphela, but uthe xa efika endlini okanye uthe xa elala laba idolo lidumbe kakhulu, suthatha i-chance ke okanye sucimba uzawukwazi uyimela what is coming, because nathi asiyazi nawe awuyazi. So as soon ubona ba no man ikhona ingxaki inkulu apha, khawuleza uye kumtholampilo wokuqala. Pha akuzokhupha nesenti, noma uye ku-private hospital, noba uye kwi-public hospital, noba uye clinic, but pha xa ufika uyaripota ndonzakala emsebenzini. So ikheyisi yakho ke ngoku ivele itshintshe, ayifani nomntu othi mna bendisendlini ndiziklinela ndatyibilika. Eyakho ikheyisi ithathwa more serious because eyakho ikheyisi inobuzaza, wonzakale usemsebenzini.
ndiyayithanda le ncoko sincokola ngayo namhlanje because kukho umuntu ogqiba undithumelela imessage apha on Facebook esithi ndiyayithanda chuma le topic lena ndiyimamele ndisemsebenzini and nomphathi umamele. Speaking of into edibene nabaphathi and nalaa nto bendikhe ndayithetha into yobana sometimes kweminye imisebenzi chuma uzawufumanisa into yobana bayayi-avoida la administration, so bazawuthi hayi mani khakumane ukhakulijonga okanye benze nje izinto ezizawukwenza into yobana ungade ube uzawuya esibhedlela because bayayazi into yobana kuza kwenzeka ntoni na xa usesibhedlela, kufuneke into yobana mawuye esibhedlela. In closing, ithini umyalezo owunika umqeshi umqeshwa based on indaba ye-IoT? Okay, kumqeshi if akazazi protocols okanye if akazazi okanye if akayazi imigaqo elandelayo xa umuntu owenzakala emsebenzini, it's good that they start learning about them, especially xa uzazi uba ndisebenzisana nabantu. It can happen anytime. So if kuthiwa no manhlala uzijonge endlini, yazi umqashi is not doing the right thing. Umqashi suppose ubhale incident report echazayo wonzakele ngeli xesha ebesenza into ethile so that they could be safe. Also, kukho imali company, for every company ke xa kuthiwa is a private company, kukho imali ebhatalwayo xa usithi ndiqeshe umntu mna, kukho imali ebhatalwayo kwaKhoida for your employees. So it's something that you could have prevented when uzawuphela ukhupha imali kuwe xa ungazoyilandelela la process. But xa uyilandelela la process, you'd find out uba kwale mali mos kuthiwe iyabhatalwa ayiphumi nakumi. Yes, it's under a company, but andiva noyiva because every time ndibhatala kaloku kukho laa mali iphumiye ka-labor, kukho laa mali iphuma iyongena kaKhoida. So ayomali kuthiwa ikhampani ikhuphile kwii-savings zayo, ne? But if ayilandelelwa, ikhampani might end up being at fault because kaloku awuyiripotanga i-incident, awuzilandelanga i-procedure ekufuneka uzilandela. Yonke le nto bekufuneka uyenzile awuyenzanga, meaning ke you are liable for ubomi balaa mntu, and laa mntu uphume esithi uya emsebenzini. Emsebenzini, they are under your care. Adam, one specialist from one maestro. Siyabulela mhlekazi kakhulu ngexesha lakho. Nkosi ke bhuti, mbulela nako baphulaphule bevukane Thathelela FM. impilo yakho ngokwezempilo.